Na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa òf konferensia di prensa di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djaweps dia diesinku di desèmber di aña 2022. Un bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i e diferente plataformanan sosial. Seguidamente mi ta introdusí nos Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, señora Ruthmilda Larmonie Cecilia. Minister Cecilia, Larmonie Cecilia lo bai elaborá riba e tópiko prinsipal di awe ku ta subida di sueldo mínimo i servisionan di Ministerio di SOAW. I kesaki palabra ta na nos Minister. Minister. Bon dia, danki pa e oportunidat. Un felis mainta pa tur ku ta sigui nos via televishon, radio òf un òf otro medionan di komunikashon. Awe nos t'ei pa nos duna informashon riba diferente trayekto i servisio ku nos di Ministerio di Asuntunan Sosial a bin ta traha riba dje durante aña 2022. Nos ta kere ta na su lugá pa na final di aña awe mirando ku ya kaba nos ta bibando 5 di desèmber pa nos duna un rekuentro di tur e trayektonan ku nos a bin ta kana den e Ministerio di Asuntunan Sosial. Si mi ke kuminsá un ratu ku e subida di sueldo mínimo, si nos para ketu ku preisnan a subi den e komunidat di Kòrsou aki barbaramente, na e momentonan aki nos ta biba un inflashon di kasi 6%, esei ta nifiká ku a hasi hopi ehersisio pa a tene kuenta ku e subidanan ku tin bia ta for di nos medio di alkanse nan a ser okashoná durante dor di diferente situashon, gueranan afó, pandemia etc. A sòru pa a trese ahuste den diferente otro área, anto nos ta kere ku e área di sueldo mínimo tambe nos mester a hasi algu na dje, pasobra si bo mira sifranan di kantidat di trahadónan ku nos tin na Kòrsou, nos por bisa ku kasi un 60% di nos forsa laboral ta kobra sueldo mínimo. Esei ta nifiká ku nos a bini pa ta traha riba un konsepto di lei pa oumentá e sueldo mínimo. Nos a kuminsá for di mart di e aña aki pa a traha riba un konsepto kaminda e vishon tabata ta pa nos a subi e sueldo mínimo entrante promé di sèptèmber ku un esei konforme artikel 9 ku minister tin e potestat di subi e sueldo mínimo temporalmente debí ku tin un situashon di urgensia ta tuma lugá. Esei a tuma su tempu i e intenshon tabata ta pa na yanüari di e aña aki nos tene kuenta ku e sifra di inflashon anterior nos ta indeksá e sueldo mínimo pa nos yega na un un montante final pa subida. E trayekto di lei aki a kana su kaminda, el a tuma asina tantu tempu ku nos por bisa ku ta na luna di novèmber nos a keda kla ku e konsepto. Esei ta nifiká ku nos no por a kana e trayekto manera nos kier a kan'é di subi sueldo mínimo faser sèptèmber i e otro parti na yanüari. Esei a trese ku nos a disidí ku nos ta subi e sueldo mínimo yori pa entrante promé di yanüari, konforme e artikel 9 di e lei, anto na teniendo kuenta ku e sifra di inflashon i teniendo kuenta ku otro aspektonan. Esei ta nifiká ku entrante promé di yanüari 2023 sueldo mínimo ta subi ku un florin i ocho sèn. Esei ta nifiká ku e montante pa ora ta bai bira 10,70. Na e momentonan aki nos ta papia di sueldo mínimo ta 9,62, awor aki entrante promé yanüari e ta bira 10,70. Kiko esei ta nifiká? E ta nifiká ku na momento ku un persona tin un 40 ora di trabou pa siman, e tin un salaris di 428 florin pa siman, ku ta bira un montante di 1853 florin i 24 sèn pa luna. Si nos pone ku e tin un e ta traha 45 ora pa siman, e montante pa siman ta bira 481,50 i e ta bira pa luna 2084 florin ku 90 sèn. I si e ta traha 48 ora pa siman, e ta bira un montante di 513,60 pa siman. 2.223 florin ku 89 sèn pa luna. Nos ta mira ku e subida di sueldo mínimo aki ta konta tambe pa personalnan ku ta hasiendo trabou doméstiko. Na momento ku un persona ta hasi trabou doméstiko i e ta biba den e mesun kas ku e ta traha enanan konforme lei e dunadó di trabou por dedusí maksimalmente 300 florin pa luna na gastunan di bibienda. Pero si ta un persona ku ta traha si trabou doméstiko pero e no ta biba den e mesun kas ku e ta traha, por kita solamente un kompensashon pa desayuno òf kuminda ku ta un nos ta yam'é kuminda di pan, esei ta un sinkuenta pa kada kuminda i si bo dun'é un kuminda kayente ta sinku florin pa kada kuminda. Mi kier a para un ratu ketu einan pa nos por Bo ta tuma nota di den e konsehonan ku Ministerio di Asuntunan Sosial a risibí pa ku oumento di sueldo mínimo. Bo ta mira hopi bia ora nos ta papia di oumento di sueldo mínimo, mesora diskushonnan ta kuminsá riba e efekto ke ta bai tin multiplikadó riba otro salaris, e efekto ke ta bai tin riba ekonomia, e efekto ke ta bai tin pa e dunadó di trabou. Eksepto nos ta para ketu ki efekto e tin pa esun ku tin ku sali su kas tur dia laborá pa un sueldo mínimo, anto e tin ku kumpli tur su gastunan básiko di luna, anto tene kuenta ku e tin ku kria su famia for di dje. Tambe a bin den e konseho pa nos no trèk òp e sueldo mínimo yega na e bestaansminimum. Einan tambe mi ke para ketu. Si komo pais nos ta determiná ku es un montante ta e mínimo ku un famia mester tin pa biba un bida desente, anto yora mi ta kere nos mester hiba e diskushon ki dia òf kon nos tin ku hasi pa trèk un persona ku ta traha p'e yega sikiera na e montante ke tin mester pa e por eksistí. Pasobra esei ta nifiká ora bo ta papia ku mi di bestaansminimum ta pa un famia por eksistí. Anto, p'esei mi ta haña hopi lamentabel ku ora bo tuma nota di e konseptonan di di konseho ku ketu bai nos ta wak solamente den un direkshon. Gabinete Pisas dos su maneho ta e maneho ki ta pa un gobièrnu di pueblo, pa pueblo i huntu ku pueblo, paso ta pueblo su beurt. E gran kantidat di trahadónan ku ta kobra un sueldo mínimo tambe ta forma parti di e komunidat di Kòrsou. Un banda bo ta mira tin diskushonnan andando pa no pasa e lei di di normering di topinkomens, ke men tin un scheve verhouding den bo komunidat kaminda un grupo ta para te akinan anto e otro grupo ta te abou, anto ki ora ku papia pa trèk e otro grupo pa nos nivelá e proseso bo ta tuma nota di e diskushonnan ku tin den komunidat. Pero mi ta kere Komo mandatario nos ta sigui i nos ta persister pasobra nos t'ei pa traha pa komunidat kompleto. Ora mi para ketu yora ku e kambio di subida di sueldo mínimo, esei ta nifiká ke ta bai tin impakto tambe riba subida di sueldo mínimo hubenil. Te na e momentonan aki nos ta papia di un di sueldo mínimo hubenil. Segun mi tin entendí tin un konsepto di lei ku ta kanando pa nos por schaf af sueldo mínimo hubenil pa asina tin un sueldo mínimo pa na momento ku un hende ta traha pasobra si nos ta papia di un hende di diesshete, diesseis, un hende di diesocho aña ku tin e outoridat pa bai un urna elektoral pa depositá su voto riba un representante di e komunidat aki nos ta kere ku ta un hende ku ta sufisientemente madurá pa e por tin un entrada tambe konforme di e lei. Dus nos ta trahando pa 2023 tambe pa nos por atendé e parti di kitamentu di e sueldo mínimo hubenil. Pero te na e momentonan aki trahadónan ku tin 16 aña di edat pero ku no a alkansá e edat di 21 aña, nan tin derecho riba un sueldo mínimo di si bo tin 17 pa 16 pa 17 aña bo ta haña 65% di loke ku e. e sueldo mínimo ta. Esei ta bira 6,96 pa ora. Si bo tin 18 aña, bo ta haña 75%, ku ta bira 8 florin ku 3 sènt pa ora. I si bo tin 19 aña, 85%, ku ta 9 florin ku 10 sènt pa ora. I si bo tin 20 aña, bo ta haña 90%, kual ta 9,63 florin pa ora. Esei ta nifiká ku nos ta sigui riba e ruta ku nos a kuminsá ya kaba. Nos ke desviá for di henter e diskushonnan ku nos ta pasa den dje tur aña na momentu ku tin ku indeksá sueldo mínimo òf minister disidí di oumentá e sueldo mínimo. Nos ya kaba ta papiando ku e sektornan pa wak kon nos por bin ku un salaris kaminda ta mará na dependé ki sektor un hende ta traha den dje. Ya asina un trahadó por skohe den ki sektor e ta traha òf e sa ku e sektor di su eskoho e por bai traha den dje, kiko e ta nifiká pa su renumerashon, anto te kon leu e por yega den e branch spesífiko ei. Ya asina bo ta mira ku nos tin un klaridat ku un hende no ta kuminsá traha ku sueldo mínimo i baha ku penshun ku sueldo mínimo, pero bo ta dun'el perspektiva den su karera. Nos ta pasa yore over for di sueldo mínimo. Nos ta bai informá tambe ku pa esnan ku ta kobra ònderstand, mañan ku Dios ke ta e último kinsena di kobransa di ònderstand. Den e kaso ei nan ta risibí, nos ta duna un bonus di 200 florin mañan ku Dios ke na momentu ku nan bai kobra nan ònderstand i nos ta spera ku esei lo por yuda nan pa nan por pasa un fin di aña un tiki mas trankil. Otro fasilidatnan ku tòg mi ta kere ta hopi importante pa para ketu na dje, pasobra hopi bia no ta sali dilanti kiko ta tur e tareanan ku un ministerio a bin ta hasi i mi ta mi ke pasa den un rekuentro di tur loke ku e Ministerio di Asuntunan Sosial durante aña 2022 a bin ta hasi, apesar di tur e retonan ku e ministerio aki a konfrontá. Nos a konfrontá reto ku personal, nos a konfrontá reto ku e e mudansa, pero esei no a stroba nos di sigui traha i pusha pa nos por a logra nos logra diferente kosnan pa nos komunidat. Un di e logronan grandi tambe pa nos tabata servisio na kasnan di bario. Nos nos ta konsiente i esei tur dia nos ta haña reklamo di nos klientenan ku e servisio di nos ministerio no ta optimal. Nos a bisa ku un di nos un di nos prioridatnan tabata ta pa ban drecha e servisio di e ministerio. Anto bo tin ku drecha e servisio ki banda, di otro banda bo tin skarsedat di trahadó mirando ku hopi a opta pa bai ku VVU, otro a bai ku penshun i no por a remplasá nan. Den e kuadro ei huntu ku sosten di Ministerio di Finansas nos a logra bin ku un proyekto kaminda nos a buska 40 persona, hopi di nan ta hóben, nos tin adulto mayor tambe pasobra nos no ta lubidá riba esnan ku tin edat un tiki mas haltu, pa den forma di un proyekto pa pa yuda nos hasi e trabounan ku e ministerio aki tin ku brinda. Nos a repartí nan den kasnan di bario, esei ta nifiká ku na momentu ku bo bai kas di bario tin trahadó ku por duna bo e servisio ku tin bo tin derecho di dje. I tambe nos ta bezig pa traha riba término korto un bali di informashon. Pasobra esei tambe ta ta un punto ku kada bes ta bin dilanti, ku ora bo yama e ministerio nos no ta alkansabel via telefon òf kaminda bo tin ku bai te físikamente na na e kas di bario pa bo haña informashon. Dus nos ta bai tin un bali di informashon kaminda bo por papia ku un trahadó na e momento ei bo ta haña informashon di tur e servisionan ku bo ta deseá di e ministerio. Mayoria di e, ta p'esei mi ke para ketu aki na un ratu, pasobra mayoria di e e CV-nan òf e personanan ku nos a skohe ta personanan ku a skibi, ku a entregá nan CV den nos data bank, manera nos ta yama nos banko di vakatura, ku na momento ku nan a manda nan CV ta p'esei ki ora. Un persona aserká mi, mi ta pisa nan manda bo CV, pasobra ora nos ta buska trahadó ta for di nos banko di vakatura nos ta saka e CV-nan i wak ku e hende su su opleiding ta kuadra ku e nivel di trabou ku nos ta buska. Dus esei tambe ta un proyekto ku nos a logra i ya kaba ta andando. Un otro trayekto ku nos a bin ta kana tambe ta un trayekto di aksesibilidat di awa pa tur siudadano. Nos tur sa ku tin un reto hopi grandi den e komunidat aki di kasnan di famia ku no ta disponé di awa òf fasilidatnan pa por haña awa. Den e kuadro ei nos a traha un link. E link ta sow.awa. Segun mi ta kom. Anto di Belen ke bo ta registrá, na e momentonan aki nos por informá ku nos tin 92 inskripshon pa haña yudansa pa ku konekshon di awa. E trayekto ei tambe ta kana, anto den ora bo bai e kasnan di bario tambe si bo mes no tin fasilidatnan di internet, Bo ta bai kas di bario ta yuda bo yena e link, anto einan tambe bo ta topa bo yori ku e trahadónan nobo ku ta enkargá ku e trayekto aki ku ta yuda bo pa asina nos por yuda konektá bo bèk riba e ret di awa i sigui kana ku bo den e proseso pa siña bo i konsientisá bo kon nos ta sigui den futuro. Un otro reto tambe ku e komunidat aki tin hopi ta bibiendanan di emergensia. Manera nos ta yama nan na hulandes noodwoning. Nos sa ku nos tin diferente siudadano ku no tin un dak riba nan kabes. Nos ta haña nos kada be ku yamadanan ku tin famianan ku ta riba kaya òf no tin un kaminda pa biba, pero di otro un banda komo gobièrnu nos no tabata tin sufisiente noodwoning òf bibienda di emergensia kaminda nos por a hinka nan aden. Den e kas ei tambe huntu ku Fundashon Kas Popular nos a traha riba e promé parti di e proyekto aki, Esta nos a yega na un kombenio kaminda nos haña 20 kas ku nos lo usa komo bibienda di emergensia. E bibiendanan di emergensia aki ta den diferente bario. Anto esei ta nifiká ku temporalmente nos ta hinka un famia aden te na momento ku nos logra pa hink'el den un kas permanente. Ministerio di Asuntunan Sosial ta esun ku ta responsabel pa e kasnan aki i tambe pa paga pa nos a paga tambe pa muebla e kasnan aki pasobra bo no por hinka un famia den un kas bashí sin e por tin un kama sikiera òf frishider ku stof. Dus nos a modelá e kasnan aki anto na momento ku e famia drenta aden nos ta keda guia nan te na momento ku nos por yega na un kas temporal. Temporal no, un kas permanente. Nos tin un otro trayekto ku ta kanando tambe pa nos por haña mas di e kasnan aki ku ta disponibel atraves di Fundashon Kas Popular, pero nos tin ku warda te na momento ku e supsidieregeling ku ta ku ta den laga nos yam'é ta den e molina p'e sali, pasobra na momento ku esei sali nos ta bai disponé di basta kas pa nos por sigui yuda nos abitantenan. Otro proyekto tambe ku nos a kuminsá kuné ku ya ta kla pa ehekushon ta mantenshon di kasnan. Nos a bin ta indiká ku Ministerio di SOE a pone fondonan disponibel na reda sosial i huntu ku diferente organisashonnan na Kòrsou nos ta ban drecha kasnan di hendenan ku tin un kas pa biba den wèliswar pero e no ta den un kondishon apto pa nan por biba den dje. Dus enanan nos ta kla pa identifiká kua ta e promé kasnan ku nos ta bai kuminsá drecha. Ya kaba tur rekisito ta kla kaba i manera ai habri nos ta kuminsá implementá e proyekto pa kuminsá drecha e promé kasnan di e habitantenan. Kasnan sosial, otro otro reto grandi e komunidat aki tin, manera bosnan por a mira poko dia ya kaba nos a hasi e groundbreaking kaminda huntu ku FKP nos ta bai kuminsá tra huntu ku FKP i Ministerio di VVRP nos ta bai kuminsá traha riba e promé 36 kasnan sosial na Tera Kòrá i ya kaba nos a pone sèn disponibel den e presupuesto di SOA Pa manera nos presupuesto keda aprobá, nos por kuminsá otro aña ku e di dos sèt di 36 kasnan sosial pa asina nos por tin mas famia ku nos por yuda pa tin un dak riba nan kabes. Un otro proyekto tambe ku nos tin ta kanando den pipeline ku tambe nos a pone fondonan disponibel p'e ta kas pa hende grandi na banda riba. Manera tur hende ta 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 kòrda, ma traha un kas di hende grandi a traves di e ministerio di SOA na Tera Kòrá i awor aki pa otro aña nos ta bai traha unu na banda riba pasobra bo ta mira ku kasnan kaminda tin ku kuida nos grandinan mester ta kumpli ku e normanan ku un kas di grandi mester tin pa nos por duna nos hende grandinan un bibienda i e pasa e último añanan di nan bida desentemente. Un otro logro tambe di nos di e aña aki tabata ta nos unidat di supsidio. Nos tur sa ku tin hopi diskushon over di dunamentu di supsidio na instansianan ku si e fondonan ta yega si òf no. Despues bo ta mira ku ta duna supsidio pero e instansianan no ta kumpli ku e dokumentonan nesesario, ta kòrt en riba e supsidionan. Dus yora nos a bini ku un unidat di supsidio kaminda tambe nos a hasi e mes un forma di trabou, saka for di nos databank e personanan ku a entregá nan nan CV ku tabata kumpli ku e kriterianan pa nos a pa haña trabou. Nos a forma un unidat di supsidio i ya kaba e ta full den running ku e aña aki tur supsidio ta keda atendé dor di e unidat aki. Ya kaba nan a kuminsá ta tin kombersashon ku diferente instansia ku ta risibí supsidio pa sa ku nos ta ban pa implementá e lei di supsidio manera e mester ta i tambe pa wak ku loke ku e instansianan ta risibí nan supsidio si e ta si e ta yega pa e trabounan ku nan tin ku hasi etsetera. Dus e ta un un investigashon ku a tuma lugá i nos ta hopi kontentu ku den e kuadro aki nos a haña sosten di Hulanda ku a duna formashon pa wak ta kon tin ku analisá petishonnan di supsidio. Nos ta tambe bezig ku investigashon den e área di seguridat sosial, manera ta konosí pa hopi aña kaba nos ta diskutí riba nos fondonan sosial manera entre otro esun di penshun di behes. Den pasado a subi prima, a subi edat di penshun, pero tur esakinan komo konsekuensia pasobra tabata tin falta di sèn pa hinka den e fondonan. Aktualmente nos ta bezig den un trayekto di investigashon profundo pa nos por analisá, lòs for di nos merkado laboral ònderstand, Kiko ta bai ta e futuro di e fondonan aki? Anto komo parti di e investigashonnan aki nos lo tira un bista tambe riba nos merkado laboral, onderstand, otro benefisionan sosial i tambe nos lo bai sondia e posibilidat pa introdusí kisas un sorto manera nos ta yama un werkloosheidsuitkering. Dus nos tin diferente trabounan na e momentonan aki ta kanando. I tambe aktualmente nos konosé e fondo di sesantia, pero no tin un reda sosial pa esnan ku pèrdè trabou pa un forma struktural nos por hinka nan bèk den e proseso. E trabounan ei den e aprel di 2023, e resultadonan di e investigashonnan aki lo ta ampliamente konosí. Otro proyekto tambe ku nos a bin ta kana ku nos a informá riba dje ta e Hóben e Relevo. E Hóben e Relevo ta un proyekto kaminda nos a para ketu i identifiká ku tabata tin hóbennan ku ta entre edat di diesocho pa 30 aña ku tabata kobra ònderstand. Anto di e hóbennan 743 a haña un invitashon pa un intake. Di e 743 hóbennan ei 330 a presentá na e intake. Di e 743 nan 107 di nan su ònderstand a keda blòkiá i 51 persona di e 700 personanan kaminda nos a blòkia nan ònderstand no a reakshoná mas. Esei ta pone nos yega na e konklushon ku kisas ya kaba nan ta disponé di un trabou i ta tin otro fuente di entrada. Awor por puntra kiko tabata e motibunan dikon a para e ònderstand. paso simplemente e personanan ku ta risibí e ònderstant no tabata interesá, kisas nan tabata tin un trabou kaba òf nan no a nan no sikiera reakshoná riba e blokeo di e ònderstant. Esei ta nifiká ku bo ta tuma nota yori ku nan no ta tin nesesidat di ta tin e ònderstant. Anto den e kuadro di e mesun proyekto E Hoben e Relevo aki, nos ta hasiendo trabounan komunitario tambe di limpiesa di bario ku e hobennan aki pa asina bo por sòru pa nan por tin un entrada èkstra i na e momentonan aki nan ta bezig ku limpiesa na Tayer Sosial Santa Marta. Nos tur sa esei pa otro siman. Djaweps nos lo papia over di henter e afwikkeling di Santa Marta, pero e lugá a tabata ta kompletamente bou di yerba i nos a laga hasi un limpiesa einanan dor di nos hóbennan pa asina nos nan por disponé di èkstra entrada pa fin di aña. I tambe nos ta bezig ku un werkervaringstraject na Total Services i tambe nan ta bezig ku un proyekto di resiklahe Waste No More. Akinan bo ta mira ku nos a trata di embarká tur e áreanan di responsabilidat ku ta kai bou di e ministerio di SOA, pa asina durante binti 22 nos por bisa ku na final di aña nos a sòru pa a tin tabata tin desaroyo den bida di nos grupo ku nos tin ku enfoká riba dje. Ku eseinan mi ta keda pendiente pa pregunta. Danki. Ki minister? E prome pregunta for di prensa nos ta bai pa Richeron Balentin. Tambe por. Nadine? Si, danki. Señora ta kere e sueldo minimo ta suficiente pa un hende cu ta biba na Kòrsou? No, si bo puntra mi si e ta si e ta suficiente ta p'esei na den mi den mi. Na momento ku mi a kuminsá nos splika ku na Kòrsou nos a determiná komo pais kiko ta e bestaansminimum ku tin mester, pero e sueldo mínimo no a yega na e bestaansminimum. Dus si bo puntra mi si e ta sufisiente mi tin ku kontestá bo ku nò, pasobra si komo pais nos a determiná ku ta aki e montante aki un famia mester Pa por biba un bida desente nos no ta einan ainda. Pero den tur e konsehonan ku mi a risibí a indiká tambe pa no bai n'e momentonan aki den e direkshon pa yega na e bestaansminimum, pero mi ta di opinion ku nos tin ku yega einan un dia sí. I tin un prognose pa e otro añanan ku ta subi mas? Bo, pa otro añanan ya kaba nos a kuminsá sinta ku stakeholdersnan pa wak kon nos por kon nos por kambia di enfoke bini ku e salarisnan mará na e branch di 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 laga nos bisa na e branch di trabou. Laga nos bisa si bo ta traha den nijverheid kiko ta e salarisnan ku bo por gana Si bo ta traha den e sektor, si ta den sektor di konstrukshon, ban bin ku salarisnan indiká. Ya yora i kada bes e diskushon ku nos tin ku hiba ku si tin ku indekseer òf nò. Yora ya kaba un hende ku ta traha den e área i sa unda e por kuminsá i te na unda su salaris por yega. Dus e den e direkshon ei nos ta bai e aña aki, pero ya kaba nos a kuminsá sinta ku e sektornan pa nos ku nos ta hibando e diskushonnan. Nadine? Restaurant Valentin. Si, danki señor Figaroa. Señora, danki pa e invitacion y tanto kier a felicita señora por e logro pa locual ta trata e minimum loan. Bo a haci un research y bo a tuma nota cu locual cu un pais ta ilustra di su minimum loan ta determina cu e pais ta den un situacion di pobresa si of no. Señora tene cuenta cu esaki? Si, m'a tene cuenta cune, pero atrobe bo ta haña cu den e consehonan ta bisa bo cu minimum loan nan no ta kere cu ta e instrumento pa por combati pobresa. Esey ta locual Ku laga nos bis'é e diferente den e diferente konsehonan ku bo ta bo ta haña, pero si bo puntra mi komo minister di Asuntunan Sosial mi ta kere ku sí. E ta determiná e grado di pobresa. Si na momento ku bo ta traha 40 ora pa siman i loke ku bo ta haña na entrada bo no por kumpli ku bo nesesidatnan básiko. Mi ta papiando di nada luho, pero básiko, esei ta nifiká un dak riba bo kabes, pan riba mesa i bo por ni sikiera rekreá, bo ta bisa ku e famia ei pa mi no ta bibando un bida desente. Anto awor aki bo ta mira ku e reto ku nos tin, ku mayoria hende ku ta kobra un sueldo mínimo no ta logra kumpli ku tur nan nesesidatnan básiko. Anto esei ta nifiká yora ku nan ta bibando den pobresa. Anto yora komo pais, ami semper mi ta bisa komo pais nos tin ku para ketu si wak kiko nos ke. Nos ke pa 60% di nos poblashon ta biba den pobresa òf nos ta bin ku otro instrumentonan pa yuda pa saka nos hendenan for di pobresa. Pasobra ora nos ta papia di pobresa na Kòrsou, tur hende ta wak, an, pobresa, nos ta kita makutu básiko, wak via ministerio di SOA pa duna un pa un kachi di kuminda. An, nos ta papia di pobresa, no, e salaris ta muchu hopi, wak via ministerio di SOA. Mi ta kere den si un hende ta traha, e tin derecho di tin un salaris hustu pa su labor. Señora, awor na momento cu bo ta papia di sueldo minimo cu bo ta bay hisa esaki, bo ta papia tambe e ora di e calidad di trabou, bo ta papia tambe e ora pa bo por eherce un trabou, e mecanismo cu ta bay tin cu esaki. Locual cu mi ta referi ta, por ehempel, si bo tabata di un persona cu ta limpia cura pa bo, e tabata bin cu un chapi cu un hacha, Awor aki e ta bini ku un katapila, paso bo ta bai pag'é mas. Awor gobièrnu a tene kuenta ku esaki, ku na momento ku bo hisa suèldo mínimo bo ta bai hisa tambe kalidat di e lokual ku e trahadó ta ehersé i tambe esaki ta pone ku e dunadó di trabou tambe tin ku bai tene su mes na kualidat. Bo sa si bo hasi mi e pregunta ei asina mi no ta kere ku esun tin ta maken ku e otro. Mi ta kere na momento ku bo ta bo tin un hende ta traha pa bo ku sin subida di sueldo minimo of no bo tin ku sòru pa e tin e e mekanismonan korekto pa e por hasi e trabou. Ke men no por ta asina aki ku mi tin hende ta traha pa mi den e tempu moderno aki, bivoorbeeld un metsla, pero bo ta verwagt di dje ke tin ku bòltu e material ei pa bo na man. Mi ta kere e trabou ta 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 eksigí ku bo tin betonmolen etsetera. Dikon? Pasobra yora bo ta hasi e trabou muchu mas mihó, mas lihé, den ménos tempu ku ta sòru pa abo tin un ganashi, e ta e ta muchu mas produktivo. Dus mi ta kere ku esun tin ta maka ku otro. Dus loke ku si e ta bai nifiká ta ku bo ta bai haña bo ku trahadónan ku ta muchu mas motivá, pasobra un trahadó na momento ku e ta e ta sinti ku bo ta balorá su labor, e ta duna bo muchu mas di su banda. Awor aki e ta sinti ku bo ke p'e pa e traha, pasobra ki ora ku nos papia di oumento di sueldo mínimo, mesora e palabra produktividat ta subi riba mesa. Anto, einana mi ta bisa ta bunita pa nos papia di produktividat, pero ora bo ta papia di produktividat, anto e ora ei sí mi ta kere den e instrumentonan nesesario pa mi ta produktivo. Pasobra si mi tin ku bin traha tur dia ku mi kabes tin ku kòrda kon mi ta hasi pone pan riba mesa, anto bo ke pa mi ta produktivo, pero bo no ta duna mi instrumentonan, anto kon bo ta ferwagt di mi ku ami mester ta produktivo? E mester ta two way street. Anto mi ta kere einan nos mester yega. Nos mester yega pa nos tin dunadónan di trabou ku ta responsabel, ku sa ta nos dos Tin ku traha huntu pa tin adelanto pa e kompania, pa mañan ku Dios ke nos tur dos por bai dilanti. Pero no unu so ta bai dilanti i esun ta kuminsá despues 40 aña ta pará mesun kaminda. Señora, un otro pregunta. Mi sa ku señora ta okupá henter aña ku otro asuntunan, pero SOA ta un Cartera basta amplio, entre otro a bin den informacionnan tocante di cas di cuido ultimo temponan aki, ultimo dianan. Kico ta señora su plan cu cas di cuido pa hende Bo, grandi? si, m'a tuma nota di di bo reaccion riba medionan social over di cas di cuido. Ta bon pa splica cu inspeccion di cas di cuido no ta cay bou di e Ministerio di Asuntonan Social. E ta cay bou di Ministerionan di Salubridad. Bou di e Ministerio di Asuntunan Sosial ta kai sierto kasnan di kuido ku mi tin un relashon di supsidio kuné. E kas di kuido spesífiko ku nos ta papia aki di dje no ta risibí supsidio di e Ministerio di Asuntunan Sosial. Esei ta nifiká ku mi no tin un relashon di supsidio. Ora mi tin un relashon di supsidio, mi por drenta hasi kòntròl atraves di e lei di supsidio. Lokual ku tin den e ministerio di SOW tambe nos por drenta hasi kòntròl riba e aspektonan di labor den e kas di kuido. Pero mi no por hasi kòntròl riba e parti di salú di e hende. Mi por wak tambe riba e parti di seguridat. Esta si un hende yama bisa tin un un e kas no ta sigur pasobra e ta manera kasi basha den otro, ta yora e parti di seguridat ta bai einan ta bai wak. Pero e parti di inspekshon ta kai bou di e ministerio di di salubridat. Pero ayera apesar di esei dor ku nos ta traha hopi estrecho huntu ku otro, m'a papia ku e minister di di salubridat pa splik'é ku e kosnan ta yega na mi konosementu tambe. Anto ya el a indiká ku inspekshon di salubridat a bai el a hasi un inspekshon den e lugá. Dus tin diferente kos ku ta kanando robes den e lugá, ta e parti di di kuido ta kanando robes, pero e parti di labor pa ku e trahadónan tambe ta kana robes. Anto e parti ei nos den e ministerio a kuminsá hèndel ku e parti di labor. Pero ta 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 diferente problema ku ku bo ta hañando tur dia hende ta aserká bo ku ta tumando lugá den e kasa i mi ta kere si e lokualnan ku ta bin dilanti ta kuadra ku realidat esei ta nifiká ku inspekshon di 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 salubridat mester kita pèrmit for di e lugá pasobra nos no por sigui tolerá ku ta kobra nos grandinan montantenan astronómiko pa nan por keda den kas di kuido i ora ta den e kas di kuido ta maltratá nan. Un pregunta mas? Por favor. Danki. Señora, mi ta kòrda kuantu señora lucha pa lokual ta trata e suèldo mínimo aki. Mi ta kòrda tambe e resistensia ku tabata tin di parti di, por ehèmpel, VDC. Kon ta ku VDC awor aki? Bon, awor aki VDC tabata ta di opinion ku no e no ta kontra, pero e ta haña ku e tin ku bini huntu ku un flankerend beleid. Kemèn e ta haña ku mester bini aserka ku ban traha riba produktividat, ban traha riba komo ta bisa fleksibilisashon di merkado laboral, pero en prinsipio nan nan ta mirando e inflashon ku tin nan por a bai di akuerdo kuné. Kámara di Komèrsio tambe di otro banda a sostené e oumento di sueldo mínimo, pasobra nan tambe a indiká mirando e sifra haltu di inflashon ku tin, e subimentu di sueldo mínimo ki ta hustifiká, pero nan tambe ta kere i nan a duna mi henter un presentashon e efekto ku e subida por tin riba ekonomia i segun nan presentashon dor di nan ekspertonan ekonómiko lo no ta bai tin masha efekto riba e desaroyo ekonómiko. Pero djaki banda bo ta mira ku Banko Sentral a indiká ku e por tin efekto riba ekonomia i bo ta mira tambe ku den e konseho di di Serna para ketu pa no trèk e òp yega na e bestaansminimum. Danki señora. Bo tin un mas Tishiron? Bo nos sera ku nele? Si, mi ta tin un mas. Ultimo. Si, señora, pa lokual ta trata e rekonekshon di awa, ta awa sueta òf koriente tambe? I kon esaki ta ku Agualectra? Bon, awor aki nos ta bai spesifikamente riba awa. Dikon? Pasobra nos ta haña awa ta un nesesidat Básiko ku hende tin mester. Un hende por biba sin koriente, pero e no por biba sin awa. Dus ya kaba nos a sinta ku Aqualectra na mesa. Nos a kuminsá kaba ku e bestand ku nos tin di personanan ku tin onderstand. Nos a mand'é kaba Aqualectra pa wak ku pa e hasi e matching pa wak kuantu di nos kobradónan di onderstand no tin akseso na awa, pa nos kuminsá atendé eseinan. Pero e gruponan ku ku nos ta bisa ku no ta kobradó i ònderstan nos no tin nan datosnan. No e lei ku ku ta indiká ku nos por duna supsidio pa awa i koriente ta papia di on en min vermogen. Ora mi ta papia di on en min vermogen ta un hende sin entrada te ku un hende ku tin un sueldo mínimo. Dus ta p'esei nos a traha riba e link pa tur hende ku no tin akseso pa subi. Informá kiko ta e motibu pa asina e ora nos tin e datosnan i nos ta sinta huntu ku Aqualectra na mesa pa wak kon nos ta hasi yuda e klientenan ei. Nos tin un relashon di trabou hopi estrecho ku Aqualectra i nos tin fondonan tambe na Aqualectra kual nos por kana e trayekto aki. Danki Minister. Y den forma ki nos yega na final di nos rueda di prensa di awe, pero prome ku nos clausura, nos ta bay bek na Minister pa un ultimo palabra. Minister. Bon, mi ta gradisi na prome luga kada trahadó di Ministerio di Asuntunan Sosial pa e trabounan ku nos a desplegá den binti 22. Bou di tur e sirkunstansianan difísil ku nos a bin ta funshoná, pero pa binti 23 nos ta sigui ku e mesun ánimo, e mesun fervor Pasobra tin hopi reto den e komunidat di Kòrsou ku nos tin ku atendé kuné i ku nos ta dispuesto pa atendé kuné. Danki Minister Larmonie Cecilia, Minister di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. Danki tambe na tur esnan ku ta ta presente kinanan. Bosan tambe ku a sigui nos pa via di e diferente plataformanan sosial di telekomunikashon. Sigui e informashonnan aki atraves di bo media preferí òf Pa esunnan di Gobierno di Kòrsou ku ta nos plataforma di WhatsApp, 5640440, nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal riba YouTube i tambe bo ta haña tur e slidesnan, denter di poko bo ta haña tur e slidesnan ku a wòrdu presentá awe riba nos página ofisial ku ta www.gobierno.cw. Promé ku nos klausurá laga mi djis ripití e website importantísimo ku Minister a disi dilanti un ratu pasá ku ta awa.soaw. Punto info. Esaki ta e website ku bo ta bai riba djele anto bo ta hasi bo registrashon basta bo ta kumpli tambe ku rekisitonan ku tin stipulá riba djele. Un ta keda mi nada mas di duna danki un bia mas. Te e próksimo okashon, pasa un bon atardi.